გომორძგუა, ჯგირობუათ მორთით, მოზოჯით ჩქიმ პოდკასტიშ ორჩქილუშა. მა ლადო ცხაკაია ვორექ დო თქვა კოლხურ პოდკასტის ურჩქილეთ. ხელა დო კაობათე მოხდით პოდკასტიშქიმიში ოშკინუშა. მა ლადო ცხაკაია ჯემოზუნ დო თქვა კოლხური პოდკასტი იუჯამთ. ამდღა ჩქინ ოდაბადეშე, სამარგალოშე დო მარგალურიშ დიალექტეფშე ბრაგადანთ. ფიფქრენქ, ლაზეფშო დო ლაზურ უჩქუნან თი აუდიენციაშო ინტერესიანი ი. მარა წოხლენცალო ართ მუდგარენ ქიგიფშინათ, მა ლინგვისტ ვავორექ დო თაქ მუდგას მიჩქილუანთუნ ლინგვისტიშ ნარაგადა ვარე. ამდღანერი პროგრამი დობადონაშკუნიშენი, სამარგალო დო მარგალურიში დიალექტეფეშენი იასენ. ლაზეფეშენი ინტერესანი თემათი ორტასენ, აშო ვიმსიფონ, მარა ჯევოჭამტათშა წოხლენი პროგრამი ფთქვით სტერი, ამდღათი დოფთქვათ, მა ლინგვისტი ვავორერ დო ჰაქონა დოგაგურან ლინგვისტიში ნენა ვარონ. დიალექტეფშე რაგადიშ დოჭყაფაშა სამარგალოშ გეოგრაფიაშე ქოფთქუათ ჭიჭე დო ნამთინე ნოღა ქიმიფშინუათ. თენეფ რენა აბაშა, მარტვილი, სენაკი, ხობი, ფუთი, ზუგიდი, ვარდა ზუგდიდი, ჩხოროწყუ, წალენჯიხა, წენდიხა დო ჯვარი. სამარგალოში ჯეოგრაფი დო ნოღაფეშენი დოფთქვათ ამციქა. აბაშა, მარტვილი, სენაკი, ფუთი, ვარნა ფოთი, ზუგდიდი, ვარნა ზუგიდი, ჩხოროწყუ, წალენჯიხა, წენდიხა დო ჯვარი სამარგალოში ნოღაფე ორან, ჰანი? მარგალეფ გალს, ოჩამჩირეს, ტყვარჩელს დო აფხაზეთიშ შხვა განს ხოლო ქორენა ამდღა. მუზმა რენან ოფიციალურ სტატისტიკა ვამიღუნა. მა ჩქიმ მაჸალეეფს ფკითხინ, სოდგარენ 66, 67 ანთაშა ქორენია თქვის. მარგალეფე გალი, ჩამჩირა, ტკვარჩელი დო აფხაზიაში ჩქვა სვაფეთი ქოსქუდურან. მანებრაფეშქიმ მინა ვუჯითხი, 81, 87 შილია მარგალი ქოონია ამდღათი გალიში ხოლოს ნა ორან სვაფემუში. მარგალურ ნინაშა ხვალე ჟი გუმოპკოროცხითუნ თექ ვარ დო სამარგალოშ 2 მოშინე ნოღეფიშ დო მუნიციპალიტეტეფიშ ოფუტეფ ხოლო რაგადანა. ბრელ მარგალ რე საქორთუოშ ნანა ნოღას, ქართის, დო მარგალურ მორაგადეეფს ირდიხას ძირუნს კოჩიშ თოლი, ამერიკა გოკონო, ავსტრალიაო, ევროპაშ ქიანეფიო დო სო გოკონ. მარგალურითე ხვალა ჯინდო ნა ფთქვით სამარგალოში ნოღაფე ვარ დო ჩქვა ნოღაფე დო მუნიციპალიტეტიში ოფუტეფესთი ისინაფამან. მბოლი მარგალი ოქორთურაში ნანა ნოღას, თიფლისის სქუდუნ. თიფლისიშენი შქუ მარგალურითე ქართი ვიტურთ, თიფლისი ქართი ვუიოხამთ. მარგალეფე დო მარგალური ისინაფამანფე დუნიაში ირი სვა გაზირან, გორუმთნა ამერიკა, ავსტრალია, ავროპა დო სო გორუმთუ, ირი კალე ქოვორთუ. ირ დიხას ქიფსოფუთ საქორთუოშ დინახალეთ დო გალეთ, მარა მუზმა ვორეთუნ ოფიციალურ სტატისტიკა ვამიღუნა, ვამიჩქუნა. მა მითოლოგია მიჸორს, მარა ფანტასტიკა ვარ, ათეშენ რეალობას ქეკვაპონენ, სოდგარენ მარგალენ სუმფერ გვერდ მილიონშე 1 მილიონშა ქიპით. თაშ მარაგადე, თენა ხოლო ქუორეთ-და, ჩქინ ქიანაშ დინახალე დო გალე. თავრეშე ნინა მუზმას უჩქუნ, ღორონთს უჩქუ, თეშ სტატისტიკა ხოლო სოთინ ვარე. ირი კალე ვიქთერთუ, მარა ნაკუ ვორერთ ოფიციალური სტატისტიკი ვამიღურან დო ვამიშკუნან. მითოლოჟი მაოროფენ, მარა ფანტასტიკი ვარ დო რეალური შკალა ხოლოს სოთხა გვერდიშა 1 მილიონი ოშკენდა ვორტათენ მონდო, ოქორთურა დოლოხე დო გალე, ჰაშო მათქვენ. ჰამ გვერდი დო 1 მილიონი ოშკენდა ნენა ნაკუ მიშკურან, ღორმოტი უშკუნ, სტატისტიკი მუშითი სოთი ვარონ. ასე დიალექტეფშე ლაზურცალო მარგალურს ხოლო ქუღუ დიალექტეფ. 2015 წანაშ ქიშაშკუმალირ ლაზურ-მარგალურ გრამატიკაშ ხანდათ. მარგალურს ათე დიალექტეფ რე: სენაკურ მარტვილურ, ზუგიდურ ჯვარულ დო სამურზაყანულ. ჰუი დიალექტეფეშენი. 115 წანა ნაგამიშქვინუ ლაზური-მარგალური გრამატიკი, აშო ართ სვარა ქორტუ. მარგალურის ჰამ დიალექტეფე ონ: სენაკური დო მარტვილური, ზუგდიდურ ჯვარული დო სამურზაყანური. თე ხანდაშ გეშა სენაკურ-მარტვილურიშ თუდო რე აბაშა სენაკურ, ფუთურ, ხობურ, მარტვილურ დო ჩხოროწყულ ვარიანტეფ. თავრეშე გიშმართუნა ბანძა მარტვილურ დო ჩხოროწყულს. ჩხოროწყულშე აბაშა სენაკურიშ თუდო რენია თქუანა, მარა ხვალე აბაშა სენაკურიშ ვარ დო ჩხოროწყულს ზუგდიდი ჯვარულიშ ელემენტეფ ხოლო ქუღუ. ჯინდო მოვიშინით სვარა, ასერი ინფო მომჩამან, სენაკურ მარტვილური თუდე, აბაშა სენაკური, ფუთური, ხობური, მარტვილური დო ჩხოროწყუში ვარიანტეფე ორანია. ჰამ ვარიანტეფეშენ ბანძა მარტვილური წულუქ გოქთერიონ დო ჩხოროწყურიშენი აბაშა სენაკურიში თუდე ონია იტურან, მარა ხვალა აბაშა სენაკური ვარ დო ჩხოროწყური მარგალური ზუგდიდურ ჯვარული ელემენტეფეთი ქუღუნ. ზუგდიდურ ჯვარულიშ თუდო ზუგიდურ დო მუშ გოხოლუაში ჯვარიშ დო წალენჯიხაშ მარგალურ რენია თქუანა დო სამურზაყანოშ თუდო სამურზაყანოშ მარგალურია. სამურზაყანოს თქუანთუნ თექ, აფხაზეთის იჩიებუნანთი მარგალურ მიღუნა გურს. ზუგდიდური ჯვარული თუდე ზუგდიდი დო ხოლოსნაონ სვაფეში მარგალური ონია იტურან დო ჯვარი დო წალენჯიხური მარგალურითია. სამურზაყანური თუდე სამურზაყანური მარგალური ონ, რენ, სამურზაყანური აფხაზიას ისინაფამან მარგალურიშენი ფთქუმერთ. მა მარტვილურ მარგალურწკუმა ვამიღუ იშენ დო იშენ კონტაქტი. ინტერნეტიშ ნაგორათ დო მაყალეეფიშ ნაკითხირათ დო ჩქიმ მეჯინათ, ზუგიდურ დო სამურზაყანურშე ჭიჭე გინორთელო იძირე მარტვილურ, მარა შხვაგანიშ მარგალეფს მარტვილარეფწკუმა კომუნიკაციაშ პრობლემა უღუდანი ფერ მუთუნ ვარე აბსოლუტურო. მარტვილური მარგალურიშ კალა ეფეი კონტაქტი ვამიღურტუ მა, მარა ინტერნეტიშა ნაბგორი დო მაწირუ დო მანებრაფე ნავუჭითხი დო მაზინ, მარტვილური ზუგდიდური დო სამურზაყანური მარგალურიშა წულუ გოქთერი იძინ, მარა ჩქვა სვაფეს სქუდურან მარგალეფე მარტვილურეფეში კალა კომუნიკასიონი ვარახენეიკო სტერი მუთი ვარონ. ილუსტრაციაშ გურშენ ართ-ჟირ მუდგარენ ქოფთქუათ შხვადოშხვა დიალექტეფშენ. მარტვილურს ლ ქუთმოდინუ დო თქუანა მუჭოთ ისინ: ლუღი რე იუღი, მარგალი რე მარგაი. ჭიჭე შხვა ლექსიკა ხოლო ქორე: გინი მარტვილს რე გენი, ჸვა რე წაბი, ქოი ასე რე ჯგირ ასე, ვარდა გაჩენდ ასე. შხვადოიან მარგალურს მირჩქილ რე უჯი ქომუჩი, მარა მარტვილარეფ თქუანა მიჯინიშ სემანტიკათ. ჩქი მირჩქილს ფთქუანთ ზუგიდის და თი სემანტიკათ მარტვილარეფ ბრაგადანა მისმინი, მომისმინი, ნამუთ ხოფურ ლაზურიშ მისიმინ ფორმას მეგუ დო ქორთულ მისმინეშე მოურს ალბეთ. ხოლო მიშახაი რე დინახალე. კვალო თედღალეფს დიბგურე შორდოხი, ნამუთ ოფე მორდილ დუია დო ათაშ. ამციკა ილუსტრასიონი დოპათ, ჯგირ ასე, გაჩენდ ასენა ვიტურთ, ლაზური მუში ქოდოგუთი ვარნა დირაჰატი. ქოი ასე, ჰამ ფორმითე ონ მარტვილურითე, ჩქვა სვაში მარგალურითე ჯგირ ასე ვარნა გაჩენდ ასე, მარტვილურის ქოი ასე. ხოლო მუ, ჩქვა სვაფეში მარგალეფე მირჩქილი ნა ვიტურთ, ლაზური მუში მემიუჯიონ, მარტვილის ჰამ ზიტაშენი მიჯინი იტურან, ლაზური მუში მეწომილუ, მემოწედი ჰამ მიჯინიში. მუ გამახტუ, მემიუჯიშენი მემოწედი, მოწედი იტურან, შკუ მირჩქილი, მემიუჯი ვიტურთ, იმ გამოგნაფუთე ზუგდიდის, მარტვილურეფე მისმინი, მომისმინი, ჰაშო იხმარან. ჰამ ხოფური მისიმინ ფორმა ნუნგვაე დო ქორთული მისმინე ზიტაშა მოხტიმერი იძინ. ხოლო მუ, მიშახაე იტურან ჰეი მარტვილის დო ჩქვა სვაფეს დინახალე, ლაზური მუში დოლოხე, აშო ფთქუმერთ. ჰამ დღალეფე მარტვილური მარგალურიში ხოლო ართ ზიტა ქოდოვიგური, შორდოხი. ჩქვა სვაფე მორდილ დუია ნა ფთქუმერთ, ლაზური მუში მორდერი ქორმე, მორდერი ქოთუმე ორტასენ, მარტვილის შორდოხი ითქვენ. ილუსტრაციაშ გურშენ ართ-ჟირ მუდგარენ ქოფთქუათ შხვადოშხვა დიალექტეფშენ. მარტვილურს ლ ქუთმოდინუ დო თქუანა მუჭოთ ისინ: ლუღი რე იუღი, მარგალი რე მარგაი. ჭიჭე შხვა ლექსიკა ხოლო ქორე: გინი მარტვილს რე გენი, ჸვა რე წაბი, ქოი ასე რე ჯგირ ასე, ვარდა გაჩენდ ასე. შხვადოიან მარგალურს მირჩქილ რე უჯი ქომუჩი, მარა მარტვილარეფ თქუანა მიჯინიშ სემანტიკათ. ჩქი მირჩქილს ფთქუანთ ზუგიდის და თი სემანტიკათ მარტვილარეფ ბრაგადანა მისმინი, მომისმინი, ნამუთ ხოფურ ლაზურიშ მისიმინ ფორმას მეგუ დო ქორთულ მისმინეშე მოურს ალბეთ. ხოლო მიშახაი რე დინახალე. გვალო თე დღალეფს დიბგურე შორდოხი, ნამუთ ჸოფე მორდილ დუჸია დო ათაშ. ჩხოროწყუშ ხოლო ქორე ჭიჭე მუშობურა ფორმეფ, შხვადოშხვა ფორმეფია გვალო ვამარაგადენა. ჩხოროწყუს თქუანა კოჩიე, ოსურიე, ჯგირიე, ქართალიე, ქუთეშარიე, მუჟამს შხვაგანიშ სამარგალოს კოჩი რე, ოსურ რე, ჯგირ რე, ქართალ რე, ქუთეშარ რე სხვარენან. ხოლო ართ დეტალ, ზუგიდის თქუანა კოჩეფს ჩხოროწყუს კოჩემს. ჩხოროწყუს აცულ გოქ თერი ფორმაფე მაზირან: კოჩიე, ოსურიე, ჯგირიე, ქართალიე, ქუთეშარიე. ჰამ ზიტაფეშენი ჩქვა სვაფეს დო ზუგდიდის კოჩი რე, ოსურ რე, ჯგირი რე, ქართალ რე, ქუთეშარ რე, ჰაშო იხმარან. ქუთეში ქუთაისიონ, ზუმამუშითე ოქორთურაში მაჯურანი ნოღა ნაონ. ქუთეშარი ჰეიშა მოხტიმერი უწომერთ, ხოფა დო ხოფური, ვარნა არქაბი დო არქაბური დო არტაშენი დო არტაშენური, ნა ითქვენ ლაზური სტერი. ქუთეშიშენ მოხტიმერი კოჩიშენი ქუთეშარი ფთქუმერთ. ხოლო მუ, ართ მიკრო დეტალი, ზუგდიდის კოჩეფს ფთქუმერთ ლაზურიმუში კოჩეფე, ჩხოროწყუს კოჩემს. ჯვარულს დო ზუგიდურს ართ დიალექტო ჭარუნა, მარა ოშა-გოშათ დო თევრე-თავრე შხვადოშხვა ფორმეფ იხوارებაფუაფ. ზუგიდს ქოიწინქ, ჯვარს რე ქოიწოლენქ, უკულ დოიტენქ დო გოიტენქ, ჯვარს რე დოიტალენქ დო გოიტალენქ დო შხვეფი. ზუგდიდური დო ჯვარულიშენი ართ დიალექტიონია იტურან, მარა ზუგდიდური დო ჯვარული ოშკენდა ჩქვა-დო-ჩქვა-დო ამციქა გოქ თერი ფორმაფე მაზირან. ზუგდიდი ქოიწინქ იტურან, ლაზურიმუში დოგიწვარე, ვარნა გიწვარე. ჯვარი ქოიწოლენქ. უკაჩხე ზუგდიდი დოიტენქ, ვარნა გოიტენქ ითქვენ, ლაზურიმუში მეტომალუ დო ოშქვინუ, მენდეგოშქუ დო ჰაშო. დო ჰამ ზუგდიდური დოიტენქ დო გოიტენქშენი ჰექო დოიტალენქ დო გოიტალენქ იტურან. მარგალურს ლაზურცალო უღ შხვადოშხვა ლექსიკა დო ფორმეფ. მარგალურიშ დიალექტეფ ართიანწკუმა ლაზურიშ დიალექტეფშე უმოს ხოლოს რენა თაშ მარაგადე, მარა რე კანკალე მარტვილურ სიტყვა, ნამუს უდ შხვაგანიშ მარგალ ვეუნწყი და ვემეხვადუ. თეცალ რე მარტვილურ შორდოხი, ნამუთ შხვაგანს დუჸია რე დო თაში. მარგალურითი ჩქვა-დო-ჩქვა ლექსიკა დო ფორმაფემუში ქუღუნ, მარა მარგალურიში დიალექტეფე ლაზურიში დიალექტეფეშენ ხოლოს ორან ართი-კართი შკალა, ჰაშო მევოზმონ. ამდღა ათაშ მუქუჩოლათ თუდი ჩქინ პროგრამას, მარგალურიშ დიალექტეფშე ვრაგადანდით. მორჩქილაფაშენ მარდი, ჯგირო ორდათ, ანწიან პოდკასტის ხოლო აკიბკათათ. ამდღანერი პროგრამიშკუნი ჰაშო დიჩოდუ, მარგალურიში დიალექტეფეშენი ვისინაფამტით ამდღა. მე მიოჯითშენი მარდი, ცაშა ეხტით, ნამოლუნ პოდკასტი ხოლო ოკო ვიკათათ.